йолаш йола моттиг СоагӀапчара цӀенош да ераш. Ер цӀенош деттараш Эсмурзиевна дезал ба, да Хьамзат, иштта къонгаш Мухьмад, Руслан. Ший санна ший дезал а, хьинарий хьанал къахьега Ӏомабаьб цо. Из мел беркат да, цар дӀахьоча балхах лаьца дӀахьоргья вай аргӀанара программа. Ди дика хилва, болх беркате хилба. Дера раьза хилва, Дала ди дика хилда. Хьамзат, ер беррига боахам, ер кор, чура масса дола балхаш даьр шо да дий? Ер деррига балхаш даьр шо да? Со дола ши кӀаьнк ва-кх. КӀаьнкашца? А, цӀагӀара ши кӀаьнк ва-кх, саг вац тхоца. А фу хий ер боахам дӀаболабаь? Двухэтажный цӀа, Ӏай детта да. Аха. Где-то в ноябре, по-моему, дагадоагӀац. Ну, приблизительно, что Ӏай детта да-кх из. Гири хьатӀаеначул тӀехьагӀа долаш да, ераш. Сохка детта да ераш. Аха. Сохка аьлча, цхьа шу, ах шу ха я со укх коа вола. ТӀаккха деррига с нуля оаха даьд-кх ераш. Лардаш йохка, тховнаш тохкаш, деррига белхаш леладу оаха. Дезий под ключ тӀаккха. Ну, массо дар хьо, за раз хьо де эттача, ха дукха ю тӀаккха, кхы ба болла дӀа а оттабеш тӀа, поддержка еш ца хилча. Кхо саг ма ца хилча, хӀаьта цхьан шера, ах шера дика вӀаштӀехьадаьннад ер хӀама. Кирпишка тайп-тайпара ма йий ер, хӀанз укх цӀена кирпишка халагӀа йий Ӏайоллаш? Обычный кирпишка дукха халагӀа я ер. Е хӀанз кирпишка набить де хӀанз атта йолл оаха ер, но изначально ер оаха йолча хана чӀоагӀа хала раствор дий хьона, ха деза чӀоагӀа. Тонкосташ йоах растворах. Раствор ший тайпара хила безаш ба? Ший тайпара хила беза, ладувгӀаш хила беза хьога, ладувгӀаш хилац ер обычный хьо кулг набить де бокъонца цун йоагӀаш йола хий боарам, сап боарам, мылаца техаш, валлахӀи, хьа а булац. КъартӀо санна гӀуллю Ӏа мылаца техарий. Аха. Сийна мыла дий, из дӀа а тохаш, цун сат хьа геттара кӀаьдбеш цхьа ший тайпара хулий раствор. Хьаз кӀаьнкаш раствор вож ма бохкий, цига фуд мел цига хьожадаккха вай. А, дика да. Иштта мо ма-кх. Ер ба ер раствор, ер тха лаьрхӀа, укх хӀамо мара тха хьа дика. Хьамзат, эггара цхьа чоалхане, эггара цхьа лоархӀаме моттиг я аьнна хет сона укхун нийсъенна. Да, да. Ер раствор цхьа обычный боацаш хала ба ер чӀоагӀа. ДӀаботта хала ба, хьакийгабе хала ба, иштта мешалка цхьа Ӏобирий, кхо ведар дукха хьабе йиш йолаш бац ер. Аха. Цу сахьате чӀоагӀа луш, даже из ведар дӀайоттача юкъагӀа чӀоагӀа лу из. Юха-юха кийгбе безаш хул хийла ах ведар Ӏолохваьлча. Ер цхьа ши тайпа ма йий ер? ХӀаа, ба. Ер турецкий раствор ба ер. ТӀаккха из кирпишки, пятый элемент кирпишки из. Из мара цунга товш хила ба раствор, Ӏаьржа растворца хоза хилац из, унца хоза йоагӀа из. ТӀаккха дӀаботта хала бале, къахьегам дукхагӀа бале. Ер раствор хьабер, хьатӀабахьар, цунах расшивка йоаккхар ер ва тха. Хала мала да хӀама, расшивка яьккхай, раствор хьакийчбе да? Хала цхьаккха дац. Къахьега безам болча. Дукха я хьо цар балхаш леладу ахар, къонгаш? Да, кегий болча хӀуним ба. Дукха бий хьа дезал? ВорхӀ шу. А, ши кӀаьнк, йиӀиг. Ши кӀаьнк воӀ укхаза ва. Ши кӀаьнк воӀ укхаза ва. ЙиӀиг шоай цӀен тӀа бахаб уже. ХӀаьта иштта ва-кх. Ӏомаде хӀама вахаргахьа накъа долаш да хьа дийца. Да, да. ВоккхагӀвар полноценный. Ер чоалхане, ер белхаш кладка ю, раствор хьабу, кирпишка хоадаю, е латта, установка тӀа латташ ва тхо из. ХӀанз рисунок балха дӀакхача вац, оаш ер раствор тӀара ваьккха вац. Ну, лаьтта ва цу тӀа. Дангал вож вар хьалха укх лаьтта ва, хӀанз ер латт, ер юха шера укхо кирпишка латта, кида лаьндарий. Иштта ший поэтапно, да, кулг набить де, аха. Иштта болх ба-кх. Мухьмад, шун дас хӀанз белгалдир-кх, дукха я аьнна, зӀамагӀа долча хана денз оаш къахьегаш хилар. Цу тайпа къахьегама безам сов мишта баьлар хьа? ЛаьрххӀа укх хӀаманца безам болаш вар хьо, е дас алара хьаараваьлар хьо дувца? Ба, сай чам хилара, сай интерес хилара хьаараваьлар-кх. Дукха нах даьд-кх оаш балхаш, даьдий? Да, даьд. Сона дагабоагӀаш цхьа 20 болх хьатӀабаьб. Укх последний ялх шера, ворхӀ шера. ТӀаккха цох беркат мишта хул хьона, хьадеча хӀаман? Бе хул. Беркат хул. А зӀамсаг, тахан дукха кегий нах ба цӀагӀа багӀаш, хӀаьта ший аьттув бола хӀаманца къахьега деза аьнна хет хьона сага из? Да, хет. Сай вӀаштӀехьадар аз хьаду, вӀаштӀехьа ца доаллар дас хьаду. Дукха мала хьехам, мала хӀама да шоана хьалхадоахар? Дукха я. Эггара хьалха ламази мархи да цо хьалхадоахар сона. Цул тӀехьагӀа болх хьахар да. Из расшивкехкара гӀулакх хала хулий? Из цун ший определённый момент хила еза. ХӀанз вай зувш йиккхача кирпишкаш хӀара ер цӀена я из, хӀара ер цӀена еш вала везаш хул хилац? Каждый ер цӀена еш, дӀа жидкость латт. Цунца цӀена еш. Кислота да из. ӀотӀахьокхалда шолжа дац кулга. Дог ду сразу же. Укх болхаца, е болх бе со дӀаволалуча хана цхьан ши машен ийцай. ТӀаккха ший хьадаьча хӀаман ийца машен чам кхыча тайпан ба, бийций? Да, ба. Лорае а тӀаккха машен? Да, ю. Мухьаммад, хьалха а йоаергьяц тӀаккха, хьай болх бакъ а, тхо дӀадаьдда цу оагӀора. Кирпишка укхаза ах йоах-йоахий? ХӀа, укхаза ах йоах, йоах, рисункаш хьадеш кирпишка укхаза хоадаю. Хьай болх бе. Хьамзат, хӀанз кирпишка йича вай, къаьстта раствор кийча ба вай. Кладка йиш йолаш да. ТӀаккха хьалтӀадаккха вай. Цхьа сурт долаш санна да-кх ер. Суртанча хила веза аьнна хет укх хӀаман, аз хьанна аьлча. Тайп-тайпара бесаш долаш я кирпишка. ХӀанз сога хьайна максимально хьайна хетта бесса хоза сложный хьаде яхар. Дунен хоза дар аз. ХӀанз ший долча шоца хоза дукха, хоза хьаде йиш я, дукха хӀама да хьаде йиш йолаш. Кирпишка хьога яле, станок хьога яле, дунен валлахӀи вай бӀаргагу хьалваца доацаш хоза рисункаш долаш. Бет, белхаш даьд аз. Нах хьаухаш хьежа-хьежа даьд иштта. Е тайпара фигураш мишта я яхаш хеташ. ХӀаьта е гӀишлон даьгӀа тӀара цу сага дийша тайпа хьабаь бохам ба-кх ер, бийца? Ба, цо яхаш бесса хьабаьб. Кхы хозагӀа бе яхаш, кхы хозагӀа бе бар. Иштта бохам ба-кх. ХӀаьта бакъдар аьлча, хоза хиннад. Из къахьегаш хоза хул ер. Къахьегам зехьа бийца хилар. Рисунок да сахьат хьадеш, хьалхашка йола, аркаш тхьайийя, арка. И размер йоккха йолаш да, шаблон хувца еза тхо цу дӀачу. Ер последний гиве хӀанз тӀехьашка хьай цу улуре. Болх беш тӀехьашка вале, вале? ХӀа. Цига ӀотӀагӀо вай тӀаккха? Цига ӀотӀадолх вай. Къилий еза укхун? Еза къилий, переставлять еза. Иштта хьа кӀалхара хьавӀашка уза, я, дӀадехьа яьккха, дехьа чӀоагӀа. Йисте ма яьллинге сразу хьаяккха йиш хул из. Там минут 5. Ший боарам болаш я ер хьая? Е, ший определённо, ший кури размер, кураш хьадаь латтача цӀена. Цудухьа чайна дагадехар дийша яц из. А раствораш дика лоаций кирпишка? Дика лоац, дика лоац. Даже ер хӀанз свежий аз хьаеттарий? Хьа дӀаэтта, за 1,5 часа ер хьаяь воалл со. Сразу кӀалхара шаблон хьайоаккх аз уже. ДӀачӀоагӀа латтац, дӀачӀоагӀа йолаш мел латтаргья из. Болх бу 35 ди аьлар укх хӀаманца? 34 шун да. 34. ХӀа. Юххьанца дӀаволалуча хана, укхун балхашта вулмача ванав хьо? Ван вац, да. Мала бохам бар беттар, мала хӀама дар кхоачаш? Юххьанца чӀоагӀа хала яр. Цу кирпишко ший яхар мара ца деш, хьона нагахьа цун тонкости жовжаш ца хуле, хьайна хетача беса хьо Ӏайилла гӀертара ладувгӀац цо. ХӀаьта Ӏунлургбац аьнна битанзар болх? Къарцалуш дий, иштта тоал харца гоама хулаш, иштта нийса ца хулаш хул, да, кирпишка стандарт яц. ТӀаккха кирпишка хьо Ӏомаяь, кирпишка Ӏомае еш хул хьа, или хьай говзале хьа чӀоагӀа, или цо фуннагӀа даьцинга ладувгӀийта деза хьа раствораца. ТӀаккха со юххьанца Ӏомалуча хана хӀанз мо е мо раствораш бацар, цу хана пусташ йола кервайцига. Из чӀоагӀа хала я, хӀана аьлча, цӀултург мо шов беш я, ваха эттача, тӀехьашка сома хул кирпишка, е диагональ нийса йоацаш хул. Ераш иштта яха лоаца йолаш, хӀанз Ӏаьржа лоаца я, укхул дика я. ХӀанз цӀийгӀа яр кхы а яха я, примерно на сантиметр почти яха я цхьа кирпишка. ХӀара ер хьатӀайоалае йиш хул-кх, хулий? Яхал, цунца аз юххьанца волалуча хана шаблон йолаш волавеннавар со укхунца. ХӀама хургдолаш дацар, тӀаккха шаблонца хьо воагӀаш хилча, кирпишка яха хилча, убегать ду цо, лоаца хилча, сокращаться ду цо. Хьо иштта йолаш Ӏомавенге один на один почти ӀотӀайотт из. ТӀаккха ер укх шовнашца цхьана игра де йиш хул хьа, шаблон йоацаш, хьо наугад хьо водаш хуле. Иштта юкъага хьожа-хьожа, дӀататта езар дӀатотташ, Ӏохайша езар кӀезига сомагӀа беш, биткъагӀа беш ераш. ХӀана укхаза сомагӀа ба, укхаза биткъагӀа ба, иштта Ӏаьржа йолаш укхаза сомагӀа ба, ер биткъагӀа ба, иштта ловза еш. ХӀаьта цхьа бӀарг тӀа ца отташ я ер. Ховр ва, ховчун мара ховргдоацаш да из, хӀа, хӀана аьлча. Хьамзат, раствор из ца дайца. Раствор болаш латт хьо. Бац, къамаьл деш ба, ба, болх. Да, мукъа. Бинер бакъер. Безам совбаьккхар мала вар хьо укх балхаца? Давай. Эшар дукха хилар дар-кх. Эшар хьа дукха хуле, бе беза гӀулакх яр хьа. Нах санна, Ӏохайна ваха доктор доагӀаш хьалда вац, цхьаккха е болх беш мел воаллар. Ерда чара хулдалар яхаш хьабу-кх ер иштта. Это хьанал цӀена беркате рузкъа да сона, доккха беркат да аьнна, тӀа бакъдар дийцача. Иштта Ӏа къахьега хьадоаккхар, хьалха воккха нах оалар, къахьегар ший хьацарца вах, ца хьегар наьха хьацарца вах. Иштта да-кх. Къахьега волаш кхеттар цар, фу яхар кхеттар. Довгара ухар хьо, ухаре? Яйха вац иштта. Аз болх мишта баьб аьлча, подсобник волаш, иштта шин шера болх баьб, цул тӀехьагӀа тха наьна-вошаца баьб аз болх. Наьна-воша ва тха дика специалист волаш. Цунца цхьана дӀаэтта, чухьнахьа йотта Ӏомавенна, чура етташ, йотташ кулг намитта ваьлча, иштта арахьа воалаш, иштта. Ял къахетам ба-кх ер иштта хьаца. Бахьанаш царна хьахул-кх ер. О, дукха хӀама доагӀа вай кирпишка аьлча. Дукха тайпара ловза еш хул ер. А кирпишка сона блокаш йотташ, е кафель тохаш, цу тайпара даьдий а болхаш? Да, он кафель ма техай аз. Брусчатка лай. А геттара фусам-дар бокъала хӀама. Цхьа ши моттиг нийсъеннай, иштта хьавачун байта ма бац, брусчатка деррига а хьадудалар аьнна. Кафель ма техар оаха бакъдар, цхьа 200 квадрат кафель техар цхьан коа. ТӀаккха цул совгӀа брусчатка йиллар. ДӀахо кхы вешта чура белхаш ма дац, да, дац оаха. Тхов тул, лард йол, хьалдотт. Эггара тхов туллаш ма эггара хозагӀа хет вайна кладка чу. Хьамзат, масала, Къунзанцига ваха, балха бе араваьннав хьо, эггара хьалха даьккха алапи, цу ахчах фу дар Ӏайха дагадоагӀа, мишта яхар Ӏа? Я, вон, из хадда яхаш дукха еза, цхьа чоа цӀагӀа эшараш дукха дар, цудухьа араваьнна вар, цӀагӀа эшаш дола хӀама дӀадахийта ма, цу хана саг йоалаенна волаш. ЗӀамсаг ваха, 17 хӀанз укх хана дар, укх кӀаьнка хана дар вар со, 17, 18 шу заманца вар со. Иштта из ахча хьабе деза цӀа ваха, гӀадваха тхоай наьнага дӀадалар-кх аз. Из чӀоагӀа язъяр цо хӀукха. ХӀана аьлча, хӀама хьатӀадоагӀаш хилча боккхийча наха чӀоагӀа хоза ма хетий, къахьегаш хилча, шийна хӀама хьадеш хилча. Тха кирпишка гой мел чӀоагӀа дом боагӀа. Цу жидкость ма дӀаяккха цу дикка, хьо хеташ беса цӀена. Цул тӀехьа цӀена еза. ХӀаа, цу жидкость цӀена веза. Цо йисте ваьлча гаьнко расшивка яьккхе, цу жидкость цхьана цӀена веза. Къонгаш хьайна уллув хилар из беркат долаш хӀама да. Къаьстта хӀанз харцача наькъа тӀа дезалхо хургвац аьнна хетий хьона къахьегаш хилча? ХӀанз из латтар вий хьалвагӀар. ВоккхагӀа ши институт яьккха ва-кх. ТӀаккха дийша-м дийшад аз, хӀанз стройка тӀа бохке берашка. Егаш дийша, даже красный шиш диплом долаш йоккха ва шиъ. ТӀаккха дийша ба егаш кӀаьнкаш. Из доал лелар ю раствор беш. Пхи жуз дагахьа Къуръан даь. Деша ваьгӀа ва хӀанз. А вай ковид хиннача хана хьаваьккхар аз, кхы тина. Хьафиз школе ваьгӀа. Школе ваьгӀа ва, вай ГӀажарта юха. Гудермесе, цига ваьгӀа ва со тӀаккха. Керттера стресс хинна, керттера мосаш Ӏолегаш цхьа иштта. Цамогаш хинна цӀа вале-кх, аз юха ца вугаш витар-кх со. По наследству дӀавохийтаргва-кх аз ер, аьннад-кх из. Ший болх бе дӀавохийтаргва-кх. Ер дикагӀа дӀабу цо. ХӀама хьатӀадоагӀаш дикагӀа ма хетий Ӏа? Эггара Ӏайха тамашийна дола мала болх ба Ӏа, эггара хоза мала хет болхаш тӀара? Из даьчарех яха. Аха. ЯгӀана, иштта. Е болх хоза болх ба, къамаьл доахаш сакъ. Ма городе баьб аз иштта, цхьа хоза белхаш. Могилеке. А вороташта укхаза арка еш ва со, арка хьачувалача. Иштта арка яц цига городе, иштта кирпишкаш Ӏоухкена яц хули навесу. Цига аьнна даьтта, цӀено лу ваьккха ва аз. Цун ераш доагӀа хьалхашка зонтик дий, цун десса иштта Ӏоухкена яц кирпишкаш хули навесу. Иштта цхьа хӀамаш хьаде йиш я укхунна царна саг ва. Тамаш еш болх ба из на самом деле. А мишта хьаллаьцай оаха аьнна хеташ. Цо е кирпишкаш тхьара яц, Ӏоухкена яц хилча цецваргва мо я. Сона цецвала хӀама дац, аз цу юкъе каркас ферма чу елли, цунца ер бетон хьаэтӀи, из кирпишка цунна хьа. Десса кирпишка же. Иштта аз говзале я цунца царна. Хьаде безам болча сага желание хилча, ТӀаккха шийна бер халагӀа ба ма оалий, хӀаьта тхоашта бер хозагӀа баьб аз. Хьамзат, хӀара ваха ховш вола саг дукха нийса дагавала гӀерташ хул из. ЦӀенош сомал мел деш бакъахьа да хьогӀ аш, арараш сомал мел хилча бакъахьа да хьогӀ. Къаьстта хӀанз шийла хьачуйоагӀаш йоаца жа шийлача хана. Хо, сомал пенаш долаш, юрт цӀа хургдац. Ер-м сомал гуш я хьона. Два кирпича да ераш. А вешта мел хилча бакъахьа да цӀенош? Полтора кирпича хилча дика хул пенаш. Ну, ер два кирпича да. Иштта полтора дараш дам да вайцига тӀаьхьарча хана. Каст-каста да. Хьалха кирпич. Чура цхьа кирпич тоъаш я? ХӀа, чура кирпички облицовочный. Ну, е бизза шов болаш хуле, тӀаккха кирпич дале допустимо да. Но геттара яй йолча хана йовхал чакхйоал цун. Бийсан дӀа йохалаш хьаара ма тухий цо йовхал. Дийнахьа саррал чу яр. Бийсан цӀа яй хул, кондиционер хӀама хьа ца хилча. А полтора дараш мел чӀоагӀа ара яй хиле, чӀоагӀа прохладно хул, Ӏай дӀай хул чӀоагӀа, иштта болх ба-кх. Тайп-тайпара хӀанз ши гӀатта йолаш я-кх ер гӀишло, ер цӀенош. Цхьа гӀатта йолаш хилча, ши гӀатта йолаш хилча, Ӏочуйолаш лард а, сомал а, кӀоаргал а, цох боарам хила беза. Дера беза, цу гӀоле пайда ма дац. Ун, ер йоагӀача беса елла я ун лард. ТӀаккха арматура чӀоагӀа йилла я ун, эггара сомагӀа йола, 22-й арматура йилла я укх чу. Йиллар совгӀа, лохе цхьа каркас йилла ца деш, вӀашка из лард, и опалубка хьалйизалца Ӏочуехка еттай укх чу. Дукха мел йоах дика я. Ну, вот вес йоккха йолаш да, яӀни, ши кирпич ма дий ер, вот цхьа 150 кирпич гӀай вок. Тысяч, 150 тысяч кирпич тӀаккха. Хьалла ма езий из. Шиъ монолит йоал, по 100 кубов бетон чу етта. Сада деш хилча, цхьа тӀехьа Даьла, эй, я, ер хилар йоах, яхаш ца деш, тешаме. ХӀукъ лард дагабоалаш ца хилар да-кх болх тӀа. ХӀанз кхыча гӀо да вай, дӀа-хьа йиса, юле вац, чакхъяьккхе, яра кӀаьнк ва, чакхваккха, кида мукъла. Кегий бес, хий техе. Цхьа тӀадам. Фу хана нийсдергба ер болх? ХӀанз укхаза цхьан шин бетта болх ба укхаза. ХӀанз укхаза вороташ йоккха входной арка я са. ТӀаккха тӀехьашка цига входной арка еш ва со. ТӀаккха укхаза цхьа дней 15 ма хул тӀа. ТӀаккха цига тӀехьашка йимарг арка я входной. Из я са. ТӀаккха эгӀа входной цаьлца арка тӀехьашка. Из кхо арка я са, тӀаккха монолита из цхьа мел оттаяь опалубка 990 домкрат лаца, тӀа жа дӀадаха деза ер. Полностью ам цу мел йола хӀама Ӏояьккха, тӀаккха кирпичка дӀаеттача. Тховнаш тохказ иштта, нагахьа санна сийле хьа ца боагӀе, тхов тилла беза ба хетаргахьа. Из хьайна хоза хеташ балха болх ма аларий? Тхов туллаш геттара хоза хет сона. ХӀанз из столбикаш да вай дехтар? Столбаш хьала а эйде, арка хила еза гӀо тӀа. Иштта укхаза арка хила еза, тӀаккха цига калитка йолча арка хила еза, да. ТӀехьашка цхьа арка са езаш. Леска тоха дезий вай укх тӀа? Дезац да. Леска тоха ца, уровень цхьа бибир болх ба ер арка деррига. Раствор хьатӀабина бий кӀаьнкаш? Бина бе, раствор. Хьамзат, со хьажа мегаргвий ер болх, мишта ба, бело е? Да, мегаргва. Хьайга бело. Ер цхьан оагӀора чукхийта, цхьан оагӀора. Иштта хулаш я из, йолаш я? Да. ХӀанз со хол дацар. Шан аташ. Ну, массерг хала ца да, я мер, дукха яц. Так. Иштта. Хьажал, хӀа. Аз кӀезига харцабаь болх дӀабоаккхаш, хьожаргва-кх, Хьамзат. Кирпичка хьадаккха, мишта лес. Цу раствор хьанийсбал? Ага. Во, иштта юкъера тоабе, юкъера тоабе, дика дӀанийслу. Иштта болх бе бийса бӀаргадаккха хьежав со, вот, иштта дӀаяхийта, хӀанз хьавел укхаза. Ага. ХӀанз иштта дӀатӀайоалаю укхаза, всё. Всё. Здесь стеночка, а тӀа виз-виз. Всё. Ага. А мала оагӀув хила езар? Ер хила езар иштта, дӀалург, хьакийчъе. Букъ ба оагӀув тӀехьа йолаш хила еза вайри? А. Иштта тӀера. Хьавай куду. ХьатӀавале, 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 Ӏатмати, хьатӀавале. Ага. ТӀом еш я. Иштта. Аз дакъа лаьца тӀалиш вахса. И моттигаш хьалъиза цӀа хӀама йист? ШоллагӀа Ӏаткъалца хьалъиза. Арахьара нийса вац. Хьалхара хьай болх беча хана саготдеш хуларий, хьа хургба хьо са, хургбац? А, да, хулар. Мала да хӀама да хьалхара. Саготде деза. ТӀаккха хӀусам да, раьза дийгӀа вац хьо, ну, сона дагадоагӀа, из болх аз мел бу цӀаккха саготдеш разногласий хиннай, стройка тӀа хӀама хиннадац. Тха вежарий дукха маьждигаш даьд, воккха гӀуш, юртара центральный маьждиг даьд, тха воккха гӀуш ва. Дала гешт долда, тхо вац вуз тӀаккха. Дебюртага наькъа доаллар деттар со ва, Кормсал гӀозе. Доал зӀамига маьждиг, и наькъа цхьа хоза маьждиг, из доал ГӀажа-Юртара доаллар деттар, тха гӀуш ва зӀамига. Иштта маьждигаш даьд. Хьужаренаш. Шел вӀашагӀкхийттача вежарий да хӀама хьадуй ваш ер? Е моттиг иштта бакъахьа я аьле, шел цхьа дӀа-хьа дагадоалаш я моттиг. Да, дукха за хӀара тхо вӀашагӀ мел кхеташ, стройка хул тха дукха ювцаш. Тха оахаш, валлахӀи, ванах массахана стройка ма кхы дувц, хӀама чу да, кхы хьакъ кхыдар дувц вай аьле. Леладу хӀама цаӀ хилар да-кх из. А, ший да. Больной вопрос оал цунах. Из да-кх. Хьона шел вӀашка мишта хургья ераш? А? Шел вӀашка оттар мишта хургда ахар? ВӀашка оттаргья, цул тӀехьагӀа укхаза пилястраш хила деза хьа арадоагӀаш. Ер дӀайилла ваьлари. ТӀаккха иштта ши пилястр бе беза укхаза арабоагӀаш. Чухьнахьа бетон хургья, хургья? Ер санна пилястраш. Укх юкъе бетон хургья, е мо каркас, е гой арматур. ЧӀоагӀа ер зенена, чӀоагӀа иштта укхаза хьа мел баь болх иштта чӀоагӀа баь ба. Денаш дола беркате хьоадаьр-кх Ӏа укх балха тӀа. ХӀанз кхы болх харжаш йолаш хилча, кхыдола хӀама Ӏомаде йиш йолаш хилча, хоржаргдарий, никъ хувцабарий Ӏа? Ялла, хьанал рузкъа тӀа хувцабар аз, нах во, кхыдола рискованный хӀама, дуккхаза аьттонаш хиннадац, рисковать деш дола хӀама леладаь дац цхьаккха. ТӀаккха укхаза риск яц. ХӀанз укхаза йолаш йола риск миччахьа ший цӀагӀа Ӏокхийта вале ший мега саг. ДӀахо лазаве йиш я, стройка тӀа ший цӀагӀа белхаш да ма дой вай. ДӀахо цхьаккха хьай балха дӀавода, чу воагӀа, хьай юрта воагӀа. ТӀаккха хьанал рузкъа да. Сагот дийца дезаш, Ӏа бой, долаш да ца дой, доацаш ва, иштта болх ба-кх. Хьанал наькъа тӀа Ӏодаьккхар, саг наӀарга воагӀаргвац. Саго, онда Ӏобаьча балха зе даьннадар а дац. ТӀаккха, оале, юха хьалйотта йиш йолаш, дӀатакха йиш йолаш, нагахь галдаьнна хӀама хуле, хьабахьан долаш. Это цӀагӀа дезаш тешаме дика хьадой, юха тӀахьаш ца веш, дика хургда Дала къахетамца. Хьай хьажа кирпишк дика ца хилча, цу тайпара, цу фусам-даьшка хоам бой Ӏа? Цу детташ бакъахьа хетар са аьнна дале, сай дӀа а вахе, цу фусам-даьца хьажа-хьаже. Е кирпишк дика я хьона аьле, йисте-йисте. Диагоналаш хьаже, иштта деций аз, айса сайна хьалхе болх хьатӀабийре, нагахь кийча яь латташ яле, максимально цунна дикагӀа хургйолаш дӀайотташ со. Кирпишк мо яле, нагахь хьаийца заготовка яхал цхьавар, деррига хӀама кийчам бе хьавола ма оале, цхьаволчо тӀаккха. Массаварга аз яхаш беса хилац. Ну, дукха йола случаеш айса иштта материал хьаэца дӀаводаш а, цунна дикагӀа бола оагӀув лохаш а, иштта хиннад тха дукха дола хьал. Наггахь мара иштта материал кийча латташ хинна яц. ТӀаккха раствор хьатӀабахьача юкъа шин болх цул тӀехьа боаб боацаш а, кӀезига бохам хьажа тхо дӀавода, цу ара дӀадетта да-кх вай. Дика да. Цун кӀал вутташ йола шаблонаш а айса хьаяьй аз, арадаккха фанераш дий вайна оцу? Ага. Цхьа шолхе даьхе фанераш хул-кх уж, цунах хӀама дӀалаттар мара шаблонаш хьаеш. ДӀакӀал отташ гомаш, цунца хьахьовзаду. ТӀаккха ераш мишта я хьона аьлча, аркаш я. Ага. Цхьан шаблонца хьаяь из еррига арка. ХӀана аьлча дуккха хьо ши шаблон боарам цаӀ хургба цар цу дохча. Аз мишта яхар хьона? Цхьа арка, царна цхьацца иштта хьахьовзаш, хьовзаш хьачакхаваьнна, тӀаккха кладка яь аз отдельно. Гомаш хьахьовзадаь. ХӀана массанахьа со уж дӀаоттаве велча, хозяина дукха зе хул. Массайола шаблонаш хьакийчъяь йола, дукха хӀама эций, материал арадаккха, фанер, цхьа шаблон, цхьацца гома хьахьовзабеш, хьадехьавоал хьо. Цул тӀехьагӀа хьай лескаца кирпишк йотташ дӀавода тхо иштта. Вай белгалдаьр-кх, шоана укх хӀаман къахьегаш хало ма хиллара, тхона бакъдар аьлча, салоӀам хилар совгӀа, укх хӀаманца дукха хӀама дайзад. Къаьстта дукхача наха масал долаш хӀама да ер, цхьанна дезал да а ийта. Къонгаш из хӀама, хьанал хӀама тӀехьа къахьега Ӏомабар а, царна тӀехьа вахаре накъадола хӀама да-кх из. ТӀаккха бахархошта а шоай цӀенош тоадар а, оаш балхаш хьадеш ма хиллара, шо мо бола къахьегамхой бахьан долаш, наьха вахар хозлуш хӀама да, лелача хӀамах аьттув хилба шун. Даьла раьза хилва. Шо санна хьа ца даьхкача, кхы салаӀа ховш тхо дац. Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва.